Saat pergantian musim, identik sekali sebagai masa di mana ayam-ayam peliharaan kita akan terkena penyakit. Di masa-masa ini, imunitas tubuh ayam menurun karena penyesuaian suhu tubuh. Dan di sini kita wajib membentengi ayam-ayam kita agar imunitasnya itu kuat dengan berbagai macam pencegahan seperti pemberian vaksin atau jamu. Kemudian menjaga lingkungan kandang agar selalu bersih dan tidak lembab. Dan menyemprotkan desinfektan atau melakukan fumigasi di area sekitar kandang. Dan di video kali ini kita akan membahas cara mengobati ayam yang terkena sakit saluran pernafasan seperti ngorok senot atau flu. Untuk info selengkapnya, tonton video ini sampai habis. Hal pertama yang wajib teman-teman lakukan sebelum melakukan perawatan atau pengobatan pada ayam yang sakit ngorok atau flu, teman-teman bisa mengisolasi ayam tersebut dari gerombolannya. Karena ayam yang sakit ini bisa menular dengan cepat kepada ayam-ayam yang masih sehat. Lalu sebelum kita mengobati ayam yang terkena penyakit ngorok ini, apabila ayamnya berusia dewasa, teman-teman bisa untuk membersihkan tenggorokan ayam ini menggunakan korokan atau bulu ayam. Tentunya agar lendir-lendir yang ada di dalam korokan ini keluar. Meskipun banyak obat-obatan yang terjual di pasaran untuk mengobati ayam yang terkena penyakit ngorok ini, kita hanya akan menggunakan satu jenis obat saja, yaitu obat ini. Obat yang saya pakai ini, obat injeksi atau suntikan. Yang saya rasakan dari pengalaman saya selama memakai obat ini, biasanya tidak akan sampai 3 hari ayam yang berpenyakit ngorok atau senot akan sembuh dengan sendirinya setelah kita obati dengan obat ini. Ulangi pemakaian 3 hari sekali apabila ayam yang kita obati ini belum sembuh. Untuk dosisnya sendiri, teman-teman bisa menyuntikkan 3 ml cairan dari obat ini. Halo teman-teman, pagi ini kita cek keadaannya ayam udah sehat ya teman-teman. Kemarin setelah saya treatment pengobatan ngoroknya, hari ini ayam udah sembuh lagi dari penyakit senot dan ngoroknya ya. Ayam udah benar-benar fit, makanya juga lahap. Oke, bagi ayam teman-teman yang masih sakit, semoga lekas sembuh ya. Terima kasih. Oke teman-teman, demikianlah cara mengobati ayam yang terkena penyakit ngorok, senot, atau flu. Apabila ada yang ingin ditanyakan, silahkan komen di kolom komentar. Selamat mencoba, semoga ayamnya lekas sembuh. Terima kasih, jangan lupa subscribe dan tonton terus video dari channel ini berikutnya. Salam satu hobi.